Tousala finn fini relege o dernie plan. E kouma mo dir, enn lider de lopozision, nek li trouv zis lalians, si ou le. Hein? Li trouv zis bag la, li, bag lalians. Li pe fini kalkile kan li pe vinn o pouvwar. Ofet, li, pou li, si nou koz Paul Bérenger, les mo vinn zisteman lor politik. Si nou koz Paul Bérenger, li fini rant dan fotey la, li, hein? Li fini rant dan fotey la, li. Parski ou get so bann manier, ki direktiv li done. E la, mo pe get so bann dernie komanter. Touzour on, off, on, off, pe ale la. Atake lalimier. Li ti dir ki zedi, biro politik ek komite santral spesial, final. Final. Final dan le sans transe la, hein? Pa transe, lalians pa lalians. Dayer, mo panse, si nou get enn kou komie biro politik ek komite santral spesial ki MMM inn fer, ena plis ki spesial ki normal, hein? Si nou get bien, se dernie tan la. Mo krwar zot pou vinn, zot pou siez an spesial mem, finalman. Si swadizan ti pou transe, li inn atann avek labouzi, anfin, ti pou dir labouzi rouz, plito labouzi mov. Li inn atann ziska merkredi, merkredi swar, mo krwar li inn atann. Dernie ler, li inn resi gagn enn dokiman. Aster la, dan dokiman la, li inn al sirpri ki se pa sa kalite let damour la ki li ti pe atann. Hein? Parski zot inn fini tom dakor, zot inn bien asize, diskite, inn fini tom dakor lor bann fundamentals. Ti ena zis, dapre Paul Bérenger, ti ena zis de ti pwin a regle. Ala ki sa kou la, li trouv bann zafer diferan. E sa kalite pe ranpe, aster inn dir, me li pa final, kan zot inn zwenn yer, lindi aparaman li pou vinn final ankor. Me li parey, kouma dir, sa bann epizod, sa bann serial indien, amerikin la, kot sak kou dir ou dernie, pou gete, ou pran lapenn, ou asize, ou gete dernie. Apre lerla, dernie la, dir ou non, lot semenn dernie ankor. Right? Komie tan pou ale koumsa? Komie dernie pou ena dan dernie? E mo panse, mwa, seriezman, mo pe dir li, Lakademi Fransez bizin sieze pou redefinir bann mo ki apel final, dernie. Right? Wi, parski ena bann problem lor definision. E ziska kan mo pe get Paul Bérenger, li ankoler ki Nita Deerpalsing pa'nn konn defann Navin Ramgoolam lor radio. Petet li, li ti pou mie kapav defann Navin Ramgoolam. Li ankoler kifer José Moa dir li pa pe ranpli so rol kom lider de lopozision. Tret li de bourik. Anfin, li pa zis tret José Moa de bourik, hein. Dalton osi inn gagn so. Kapav Bérenger panse li dan Animal Farm la. Me selman, kan mo pe get kimer li pe divage, li fer enn lot komanter. Li dir, Sir Anerood Jugnauth, c'est une pièce de musée. Enn mize dorer ankor. Se Paul Bérenger sa. Hein? Be, kouma dir, zordi mo pe trouv vre mantalite de Paul Bérenger. Be, nou pe trouv so veritab vizaz. Ki fransman, mo pa ti kone, hein, koumsa. Me samem Sir Anerood ki li ti al get Redwi, ti dir li demisione, vinn sov sa pei la. Samem Sir Anerood ki li ti tret de pli gran patriot dan enn fonksion ki ti ena pou selebre laniverser Sir Anerood. Me lerla, li pa ti enn pies de mize lerla? Me sa kalite ipokrizi, sa kalite langaz la, antouka, Bérenger, li asim so responsabilite. Lepep pe trouve, lepep pou zize, e alafin, nou pou gete kisannla ki pou kwa. Antouka, enn lot kiksoz mo pe rapel, zot de zot amoure, non? Ramgoolam ek Bérenger. La, dan kominike ki le Premie Minis inn fek tire la, pou defann so lasirenn, li dir ki, a enn moman, designer labels finn gagn pou fer so biznes an 2005. Me sa li pe vize. E san apel dof, hein, dapre Premie Minis. Mo pa pou rant dan inn gagne, pa inn gagne, whatever. Me ale, seki Premie Minis pe dir. Me sa ki ti Premie Minis, sa ki ti ena responsabilite AML, li pe atak Bérenger limem. Me sa kalite sinema la, antouka, mo dir, li de tre move gou. Lepep pe get zot, zot manier ki zot pe konport zot. Me nou, antouka, le sel parti ki pe koz lor priorite de lapopilasion. Nou le parti ki oule asim nou rol lopozision, nou ti a swete ki parlman ti kapav pe sieze. Nou ena enn langaz de verite, nou sinser, nou fran, nou laliny drwat, e dimoun pe trouve ki nou enn parti ki kredib e se le vre alternans ki nou propoz a lapopilasion. Mo dir enn mo, mo terminn lor le ka de Dharmon Chenan. Hein? C'est avec beaucoup de tristesse ki nou finn, bien sir, aprann so dese o Sesel. Me seki nou trouv, nou konstate ki grav, se ki le sirkonstans, li bien, bien troublan. Nou, evidaman, nou pa ale rant dan bann detay, me nou swete ki, parski nou de pei frer de Losean Indien, nou swete ki ena enn kolaborasion etrwat ant lezotorite morisienn e seselwaz, e ki sa bann zonn donb ki nou trouve la, nou konstate, be, mo espere ki sa kapav eklersi, trouv e konn laverite ki finn pase. E mo termine par swet donk enn piez Ganesh Chaturthi osi a tou nou bann konpatriot pou sa fet la.